مقاعدكم مع إبقاء الأحزمة مربوطة لا توقف الطائرة نهائيا وإطفاء شرطة أحزمة المقاعد. كما يرجى الانتباه بأنه يمنع التدخين إلا في الأماكن المخصصة في المطار. يمكنكم الآن استخدام هواتفكم نقالا أردتم ذلك. نتمنى أن تكون الخطوط الجوية قطرية ضمن مخطط رحلاتكم المستقبلية. لحجم الاستفسار أرجاء زيارة موقعنا qatarairways.com. بالنيابة عن الخطوط الجوية القطرية تحالف عالم واحد، تشاركنا مع بريتيش ايرويز إمبيريا وبقية أفراد الطاقم. نتمنى لكم إقامة ممتعة في مدينة إسلام آباد، وإذا كنتم واصلين رحلتكم إلى وجهة أخرى نتمنى لكم رحلة آمنة. الخطوط الجوية القطرية معا إلى كل مكان. شكرا وطاب صباحكم. Ladies and gentlemen, welcome to New Islamabad Airport in Pakistan. The local time is 31 minutes past 1 in the morning. The outside temperature is 28 degrees Celsius. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. Please ensure that you have all your personal belongings with you as you leave the aircraft. Also remember that smoking is only permitted in designated areas. You may now use your mobile and electronic devices if you wish to do so. We hope that you will include Qatar Airways as part of your future travel plans. To book your next flight, please visit qatarairways.com. On behalf of Qatar Airways, the One World Alliance, our code-share partners British Airways and Iberia Airlines, Captain Hami, we wish you a pleasant stay in Islamabad or a safe journey to your final destination. Qatar Airways, going places together. Thank you and a very good morning.